Roedd hi'n noswyl Nadolig, ac ar hyd y fro, roedd pawb yn ofalus golchi dwylo bob tro. Roedd mwgwd gan mam ac roedd un gyda fi, i warchod ein ffrindiau a phawb yn ein tŷ. Wrth ochr mince pie i Siôn Corn ar y dresel, Roedd diheintydd dwylo i'w gadw'n ddiogel. Roedd dwy fetr clu rhwng pob carw mewn ffrwyn, a Rudolf a'r gweddill yn gorchuddio eu trwyn. Wrth weithio ym modd rhyfel i rannu hanrhegion, roedd menyg gan Santa rhag ledu afiechydon. A bron heb un smic, yn hollol ddisylw, roedd anrhegion heb mobman, roedd e wedi galw. Ond fe glawson yn galw, golchi dwylo, cadw'n bell. Gwnewch hyn cyn bo hir, fe ddaw popeth yn well. A Nadolig hwn, meddwl sy'n cyfri. Ystyriwch chi'n ofalus sut allwch chi gadw eich anwyliad yn ddiogel.